Lai thang jara no muitu kwlai ang tini mukti kwlai kha dadu ka thang tongkuru hingkang ke ano ni hini rogo mohai sal rogo ano samung rok tholoi mohai paine gira di mohai rok chalaina ni hini rogo bak bahan rok pai diwa no hini hingkani yong tongfuru bo puila no tongthok buisu sal jotono no khaka hamchi bai yafaru pia tini ang sana ni nai maka obosi kathang tonglai furu hamjang masiya o sungsano yakar thangai o jora lai thangmani yagulo muitu khlai bukhai yoge maka bo hinmani hayo tini busuni salo bukha ani khakhamka tamo hinmale jani nukhongo busa butui takhuk bukhuk rok thumlai pal khlai achuk lai kok salayo male layo bukhani kok rok salayo pia dina tumsa ang phungai siri pachawai ang onok bar thanda sago nang phai o busuni salo ang agini ani lai thangjak jora ro no mutu khlai ang mukti yor kha kisa tau hinmale sini nogo kya bokre pia ama babu ang nana datu yong ani toisonga gibo tongpuru hingkangke busis tongthok pia tini ni jora bo hingkangke yong bo sungsano yakari thanga kai datu bo sungsano yakari thanga toisong to ani toi khorok tam tongmani khorok ta tam no kaijaki thangbai ke hingkangke jengoro ma babu nana ang jeng khorok tamsi hingkangke buini khe buino nasigi nekhe buini hingkangke nukhongo jotono manei tongthogoi chalai mane tonglayo pia chini nukhongo hingke siring abono agini lai thangjak jora no muitu khlai ang tini mukti khlai kha dadu kathang tongkuru hingkangke ano ni hini rogo mohai sal rogo ano samung rok tholoi mohai paine gira di mohai rok chalaina ni hini rogo bak bahan rok pai diwa no hini hingkani yong tongfuru bo yong bahano phungai ke hingkano phai nai phayu baba sakha basa di hini rogo samani hingkai binu besla dara songbo tini chengbai keri kha hakjalo tongwi oboni bagai ang tini saijung o jora no muitumani ang o garing saka phai asuk tutei agini jora no muitumani ani mukti klai kata nokobo angbo ma tongya tongnabo jora kere hingkai ang thaka hingke ma babu nana horok tamsi aboni yakulo bo aboni isiko bo nogo hingkangke chini nog alanda nana ni nog alanda nukha hingkangke abono bukha khambu gathang tongfuru hamjangmani siya ano busuk hamjak dadu ani yongsong pia boro thithakbani yagulo obo hai jora rok no mutu khlai tina no mukti khlai kha amsukana hamjang mugyo ani datu bano binu busuk ni bisingo bisi hamjangnai ano no bisi hamjago aboni bagi bo tini maya phunugi o sungsano jora kisijani yak bisingo no po yakare galang thangkan datu sori hamyang ni thiyo hingkang khopono tini nasigi nai buini tongthok chathok rok hingkangke chini nogo hingke siring hingkangke muitumano kungkila pungmani khorang rok khana hingke bukha khambai phayu bukha phadina nai phayo obo haida abono tei baisa haina no tongthok buisu sal baksa khaiba chakma rok hingke ba tongthok Buisu hingke jeng debar marok hingkangke ba chini buisor obo hairok jeng kwbangma jati no jeng kwbangma bumung phari obo haike jeng layo pia ba jeng palai male kaisa si obono so kaham kereng khe tonglai di obono sanani nayo ani message noroni khajuksa daner level ma hamjakangke ba like comment share khlai di ang saimano o video jodi tai kaisa angle teo video snamjakmani kangkam amsukana viral wngo amsukana views phayo pia kaham video obo hai motivational video rok no hingkangke amsuk bui naine kere jai hok kunung ya so chajakangke ba support khedi normal ang force khaimani ya so abono tata